Сәлем, достар. Қалдарыңыз қалай? Бізде бүгін өте көңілді, қуанышты жағдай. Атамызға 70 жас. Бір жағынан қуанышты, бір жағынан 70 жас деген енді үлкейіп келатыр деген сөз ғой енді. Ол да бір жағынан жаман, бір жағынан күшті көңілді болған, бір жағынан жаман. Бізде де дайындық жүріп жатыр. Кешеден бері кеше вообще түсіруге мүмкіндік болған жоқ. Енді білмеймін, жалғыз өзім болдым да, үйде видеоға түсіретін де, басқа жағдайда болған жоқ. Бүгін, бүгін кәдімгі праздниктің обедте қазір қонақтарымыз келеді. Соған дайындық жүріп жатыр. Стол жасап жатырмыз. Но деген менің Атыраудан келген қайын сіңілім, аты Айжан, кеше түнде келді. Біз неге қонақтар, өзіміздің қыздар айналамыз келді. Ана жақта бір қызымыз бар, Гүлжахан деген. Айжаннан үлкен, ол видеоға түспейді, қашып жүреді. Ана жерде Айдана деген қызымыз бар, ол ыцая жуып жатыр. Ол да түскісі келмейді, ары қарап тұр. Ыцая жуып жатқан жерін түсіріп алуға болады. Қасында тұрған қыпта қандай қызы? Айзере деген қызы. Айзере. Айзере. Мамасына жабысып жүретін. Ана жақта сосын бізде дерс. Айдана қарасайшы. Ана жақта бізде детский сад. Группа поддержки, детский сад бар. Бізден бірге болыңыздар, біздерде тағы да болмыс десе видеоға түсіреміз, лайк басып, құттықтап кетіп, жазып кетулеріңізге болады, құттықтауларыңызды күтеміз. Бізде мына жақта аквариумия бар, сондай. Әкемізге 70 жастың осындай сары түрін алдым. Басқалар енді қызыл цвет, гүл цвет, әйел адамдарға сияқты болып көрінеді. Сосын андай сары түріне алдым, золотистый цветке. Қалай, әдемі ма? Қандай болып тұр? Өзіме ұнады осы маған. Бұл негізі 30 мың деп тұр баннер. Сосын мен бағасын түсіресіз ба деп едім, соны 25-ке түсіріп берді осы баннерді. Назықта бізде дастархан залға. Осы жерде залға жасап жатырмын. Залда дастарханын енді бізде 25 адамға арналған, әлі болған жоқ қой жасап. Бұл жерде ана не құда құдағайлар, сосын папа мен маманың құдастары, 10 шақты адам. Осындай адамдарға дастархан жайып жатырған жағдайымыз бар. Бізбен бірге болыңыздар. Видео түсіреміз, тағы да лайк басуды ұмытпаңыздар. Комментарий күтеміз сіздерден. Мына жақта біздің қыздар бар. Кілең қыздар. Төрт қыз бар. Төрт қыз. Мына менің қызым. Мына біздің қыздардың қыздары. Осы үйдің жиендері. Кілең жиендер. Атың кім? Почемот. Атың кім? Кузяйым. Атың кім? Айзере аты. Жігіттер жоқ, бізде кілең қыздар болып отыр бүгін. Жан жақта бір жігіт жатыр, айтпақшы, атырауский жігіт. Ол деген атырауский жігіт. Мына жақта жатыр, аспанға аяқ көтеріп қойып. Бұл Атыраудан келген жиен. Привет. Бағдаулет, привет. Ой, Бегарыс. Бағдаулет келген жоқ. Бегарыс, привет. В общем, бізден бірге болыңыздар. Тағы да видео түсіреміз. Пока. Көрші мен тағы бір салып жасайын деп жатырмын, иә? Енді ол деген күшті мынандай клейн. Разный неден жасалған. В общем, бұл жерде рукола, шпинат, тағы не зат. Листер, сабырдың, әйтеу үшін неше түрлі жүктер бар. Осы жүктерден кәдімгі күшті салат жасайын. Сосын екінші салатымыз цезар, сосын үшінші салатымыз тағы. Мындай радуга, в общем, әртүрлі неден жасалған фрукты. Мына жерде бізде манағы не пісіріп жатыр? Рогалики сьомгамен пісіріп жатырмыз. Рогалики сьомгамен. Так, холодныйымыз болды ғой, да? Апармейімізді жасап жіберейік, сосын артық асып жіберейік. Бетін Жауызды. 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 Жауызды.
Ah, sei.